50-й день народження батька. Хотілося б побажати найголовніше, щоб він поскоріше повернувся додому, оскільки 3 роки за ґратами і без родини в цей день надзвичайно складно як для нього, так і для нас. Дуже хотілося побажати йому, щоб він тримався, не здавався, беріг себе, беріг свої сили, оскільки вони обов'язково йому знадобляться після повернення з в'язниці тут. І хочеться сказати йому, щоб він знав, що він жодного проведеного дня у в'язниці не залишався сам. Про нього завжди згадують як його родина, як його друзі, колеги, просто небайдужі люди. І кожен рік багато людей пише, підписує листівки вітальні для нього, навіть ті, хто просто його не знають. Якби він сьогодні був тут з нами, ми б обов'язково зібралися в сімейному колі, привітали б його і просто згадували б, мабуть, те, що сталося, як просто страшний сон, який більше ніколи не повториться. Дуже б хотілося на свята, от такі сімейні, як Різдво, наприклад, як Пасха, збиратися за сімейним столом і просто бути разом. Це якраз те, чого дуже не вистачає всі ці 3 роки. Ми передали дуже багато привітань від колег, від друзів, від родини. Саме от я склала такий великий-великий лист, передала його адвокату, і він повинен віддати його батькові. Там кожен написав дуже теплі, дуже щирі слова. Относительно Балуха, это, я считаю, что это настоящий герой Украины. Он пытался удерживать или поддерживать позицию, что Крым – это Украина. И над своим домом он до последнего, практически до ареста, до задержания, он был установлен украинский флаг. Был случай, когда последнее административное здание, над которым развивался украинский флаг, это было здание Меджлиса крымско-татарского народа, и 16 сентября 2014 года после ареста здания Меджлиса был снят украинский флаг. Ну и, конечно же, этот случай, он дал определенные посылы. И я считаю, что Балых – это человек, который один из последних, который до конца, у которого над домом развивался украинский флаг. И, кроме того, его история очень важна для будущих книг, для будущего подрастающего поколения в Украине, потому что, находясь в следственном изоляторе, находясь в колонии, Балых, он не соглашается на какие-то, на то, чтобы подписать, попросить помилования. Он держал более 200 дней голодовку. Он ее прекратил в связи с этапированием. И это ему рекомендовали многие правозащитники, потому что важно сохранить его здоровье. И то, что сейчас он готов дальше бороться, находясь в таких страшных условиях, я считаю, что это герой, настоящий герой Украины, и мы, украинцы разных национальностей, разного вероисповедания, должны быть солидарны с его семьей, должны быть солидарны вместе с ним и, конечно, должны сделать все, чтобы международное сообщество знало об этой проблеме и авторитетные международные политики могли повлиять на то, чтобы Балух был освобожден.